Tá den aigen ag scríomhrudaí gránna ar bhlad Katrina fú bhéh. Sin an fósacht. Is fólam an cyberbolaíoch sin. Bhfuil tuairim bigad cetáí aonú. Is suir teicítas in a cha. Níar in sin. Ach, bhanna mé trí lasam sa mála. A fear plíoch a tungar mhain. Ó, tá rud aigen... Sean. Ros na rún, de mórt, agus dúr dín ag i leabhair hí sé hocht.